droe, bèk ka peudige-dige lôn, lôn ureueng ka leubeh dige. Ka beutôi ureueng le dige geupeugah lé Rasulullah. Nah, bagaih tuha. La taghdab. Kaina sabe tabeuet ke? La taghdab. Neupeugah Nabi bèk bungéh-bungéh. Ka ipeubungéh tabiat, si mita-mita cungkèk awaknyan. Neupeugah lé Rasulullah, "Fa idza taghaddaba fatawadda." Meunyoe ka bungéh, jak tueng seumayang, neupeugah. Nah, ka nyang meunan sih? Beutôi, ya, beutôi. Nyoe kan ribuan manusia yang punya media hari ini dia rekam layar. Bah birekam nyang bahwa ilôn pakon Abu Syik kujeuet peugah haba ngon droe lagèe nyoe. Nan tukot? Karena dalam Al-Quran Allah neupeugah, "Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Meunyoe gata beriman, ci peugah haba gèt-gèt sesama beriman. Karena tanyoe hana geupeuduek permusuhan di Allah. "Innamal mu'minuna ikhwah," sesama orang beriman kita bersaudara. Musuh kita bukan orang Islam. Siapa juga? Musuh kita adalah asyaddu a'dukum nafsukum. Musuh terbesar dalam hidupmu adalah dirimu sendiri. Ka nyoe meunan? Iya, iya. Karena dipeuduek amarah lé syaitan, dipeuduek amarah lé nafsu, akhirnya kita terjebak. Terjebak dengan kemarahan. Watèe geutanyoe marah, maka hilanglah kebaikan geutanyoe. Jadi, watèe ka brat-brat bungéh, tacok apé-apé tapinah lé siat. Bèk tapeuleumah droe teubungéh, iteupeue that lé ureueng seolah-olah hana perdamaian. Lôn kujeuet peugah, karena Allah geuyue. Kujeuet sampaikan apapun, walaupun ribuan cacian makian, lôn na kubeuet Quran, Abu Syik. Idroen pih na neubeuet. Geupeugah lé Luqmanul Hakim bak aneuk geuh, "Wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur." Wahai anakku, sampaikan apapun yang namanya amar ma'ruf nahi mungkar, walaupun ribuan nyawa, ribuan manusia membencimu. Bersabarlah di atas sikap itu, karena Allah sedang mempersiapkan syurga kepadamu. Fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Saling mengingati sesama beriman, sesungguhnya itu akan ada hikmah tersendiri yang Allah Ta'ala simpankan. Pasti na manfaat. Jadi bèk taungkit-ungkit masa lalu ureueng laén. Ilôn sabe lôn peugah bak ureueng nyoe. Kiban cara Abiya, Abu Syik cukup teuga iteunak ulama? Kon, Abu Syik nyan kon geuteunak ulama. Iga nyang meunan bahasa droe geuh. Lagèe dalam Al-Quran, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Nyan bahasa Arab. Dari arti terjemah ngon bahasa Indonesia, "Tabbat yada" nyan, "Celakalah engkau, wahai Abu Lahab." Bahasa Indonesia meunan. Bahasa Aceh, "Empah paléh keu Lahab." Bahasa Aceh jameun, "Nyang ma keu Lahab." Ka teumeunan. Jadi nyan meunurot terjemah lah. Ka nyan meunan. Abu Syik nyan ureueng laweue. Nyan igat nyan watèe geuteumeunak-teumeunak nyan karena igat nyan bahasa droe geuh. Cuman igat nyan geupeugah haba lagèe Saidina Umar peugah mungkin, "Khatibu bihasabi uqulihim." Peugah haba ngon ureueng meunurot ureueng deungoe. Meunyoe ureueng deungoe ureueng klo pane jeuet that, ka payah tamat bak jaroe tahu. Nyan Abu Syik. Insya Allah ureueng Aceh, ureueng Aceh dan droeneuh ureueng Aceh, tanyoe ureueng Islam, alhamdulillah geubri lé Allah gohlom klo tu. Nyang lagak beungoh nyoe beuna Teungku Imran ju. Nyoe roh na lôn, na juri, na ureueng yue pri garéh. Nyoe na hakim garéh uroe nyoe, teukeudi meunyoe dawa ka na hakim garéh. Tapi alhamdulillah, lôn jaweueb bak Bang Imran, "Bang, meunyoe droeneuh ureueng Aceh, tanyoe ureueng leubeh di ateueh rhueng dunia, orang yang hebat adalah orang yang berani meminta maaf setelah berbuat salah." Lôn tiep malam kulakèe meu'ah bak ureueng, meunyoe salah na peumeu'ah. Pakon ka teugleng Abu Syik? Poh na lé sinyal Abu Syik buat. Kiban nanggroe maju na sinyal lé. Nah, geuh nyan meunan droe gurèe. Teuk nyan lé, teuk geuh bacut keu hana jaringan nyan. Mungkin dua tiga na meunan kah? Kon gaya meunan droe keu jaringan, betul lah. Kon meutiga kan keu Bang Grand Power kah? Ya, ya. Sebab, kan, ada peugah. Jadi, insya Allah. Iya, teumeunak TikTok, beudôh tanyoe ramé-ramé jak tham, Abu Syik. Nyoe lôn amanah bak droeneuh. Jeuet lé.